Doticnik dar snijega, sve se zeleni. O, gdje si pa ideš? Bog, kaj delaš? Sunčam se keda, delam da se sanjkam po blatu dole. Se sjećaš ti kak smo se mi sanjkali tu prošle godine? Kak se ne bi sjećam. Će mi ovo, imamo to tu, evo to nikog krok, idemo mi to prešli. Se ti sjećaš kad smo se mi tu sanjkali? Se sjećaš ovog prižara? Sve je bilo belo. Ako se ne bi sjećal. Se sjećaš ti kak sam se stepel dole? Sjećam. To su bila vremena. Ma niš, idemo doma. Čekaj!